Atu kan nih Pathian a zummi Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian a zummi kan nih Khrihfami paohpaoh hi New Israel kan si i hi hi kan nih sin zongah a kan cah vemi bia a si timi kha a fiang tein kan hmuh. I hika hin Pathian nih zeitindah a kan hmuh timi kha a fiang tein hi Baibal ca nih a langhter i Pathian nih a kan thim lo cun amah Pathian zong hi kannih nih vawleicung zuamnak in zumh khawh zong a si lo. Mi tampi nih thawngṭha bia an theih ko. Tampi thawngṭha bia kan chim ko hna. Asinain Pathian nih a thim ve lomi hna nih cun an zum kho bak lo. An theih i khatlei hna an theih khatlei hna a chuak ṭhan. Lunglak i thlaici a tlami bantuk, lam cung i a tlami, hling cung i a tlami thlaici bantuk khi an si men. Cacun zumh khawhnak zong hi Pathian nih a kan thim ca lawng ah hin zumh khawh rak si. Pathian miphun hrimhrim nan si a kan ti. Pathian miphun cu zei bantuk in dah kan nun ding si? Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar thil a tuahmi kha thanh awkah nannih cu thimmi nan si a ti. Thimmi timi hi bawlung kan chuih tik zongah an kan thimmi cu kan khua kan ram kan miphun aiawhtu dingah min ṭhatter tu dingah kan i zuam kan chuihmi si. Cucaah cun Pathian nih kannih Khrihfami pawl a kan thim tik zong an sawhsawh a kan thim lo. Kanmah nuamhnak men ah a kan thim lo. Amah rian ṭuantu dingah muihnak chungin ceunak chungah a kan kotu hna Pathian kong kha mi va thanh dingah khan a kan thimmi si tiah hika hin a fiang tein a kan chimh. Cucaah cun Pathian a thinlung hi Matthai a ngan 28 a hme hleikua 20 zong ah khan zeidah kan hmuh tiah cun hmasabik hmanung bik i Pathian nih bia a kan cahmi Bawi Jesuh Khrih nih hmun kip ah kal law thawngṭha chim hna u The Great Commission a ti i Pathian nih rian a kan fialmi vialte lakah ṭuanvo a kan pekmi vialte lakah a ngan bikmi The Great Commission timi kha si. I cucu hika zong ah hin cu muihnak chungin ceunak a kan kotu Pathian kong kha mi va chim dingah thimi nan si tiah a kan ti ṭhan. Cucaah cun nihin hi a biapi bik ka ruah ka duhmi cu Pathian nih biapi bik i a kan fialmi rian hi Khrihfami nih kan tlolh sual lai ti ka phang tuk. Ṭuan cu kan ṭuan ko, sihmanhsehlaw thinlung thlarau le biatak in ṭuan loin a par vuan men in kan ṭuan sual lai ti hi thinphan a um tuk. Kan Kawlram ah hin kanmah Laimi zong nih program a phunphun kan tuah. Ngakṭah zohkhenhnak zong kan tuah, Bible siang zong tampi kan ngei. Rangoon khuachung hmanh ah hin Bible sianginn hi zakhat leng kan ngei Laimi nih. Cu lengah mission kan thlah kan ti cio i hmun kip ka kip ah mission cu kan thlah kan tuah kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw zei ruahchannak in dah zei thinlung put in dah kan ṭuan timi kha hika hin hmasa bik ka van ruat hna seh ti ka duh. Mission mandate timi ah hin vai dot thum in vawleicung i mission professional pawl nih an ṭhen i cucu a dot khatnak ah cun zei si ti ahcun Pathian a thinlung put Pathian a thinlung put in Pathian rian hi ṭuan ding a si an ti. Cun a pahnihnak ah cun cross cultural communication an ti, cultural science kan ti ko lai. Ke minung nunphung a miphun kip te an nunphung chungah luh i anmah an nunphung an nih an cohlan khawh ning tein Pathian rian kha ṭuan ding timi kha si. Cun a pathumnak a dot thumnak ah cun strategies an ti. Cucu Kawl nih cun ni biuha an ti. Kan target kan ṭuanmi rian kha hmual titin kan ṭuanmi kha si. Tahchunhnak ah ngakṭah zohkhenhnak kan tuahmi zong kha cucu strategy pakhat a si. Church planting kan tuahmi, biakinn kan sakmi zong kha cucu strategy pakhat a si. I hi dot thum hi a pathum tein aa pehtlai dihmi a si. Pakhat a hram um lo ahcun a laifang zong kha um kho lo. A laifang um lo ahcun a donghnak bik strategy zong kha um kho lo. A pathum te khan aa tlai dih ding kha si. Ti sihmanhsehlaw Laimi mi tampi nih kan i palh ṭheumi cu strategies a program ah khan kan buai. I cucu kan palh ngaingainak pakhat a si. Strategy kan buai ka ti tikah zei bantuk na si tiah cun cheukhat pawl nih biakinn sak kha an hruh chih ve i hmun kip ah khuika dah biakinn sak a herh lai an ti. Hmun an kawl, vawlei an kawl, vawlei an caw, biakinn an sa, program phunphun an tuah. Asilole ngakṭah cawmnak direct in kan tuah colh. Asilole Bible siang te hna kan derh colh. Training te hna phunphun kan tuah colh. I khatlei cun source hmuh khawhnak ding caah a ṭhami cu si. Sihmanhsehlaw kha kha biapi rak si lo. Kha kha biapi si lo. Pathian thinlung put kan thinlung chungah um hmasa lo ahcun Pathian nih hiti hin si hna seh timi khan yu cheh an ti Kawl nih. Kha kha tlaihtleng kan ngaih lo si ahcun zei kan tuahmi paoh kha thluachuahnak ah a cang kho lo. Cun a cheukhat nih cultural science an ti. Kawl nih cun zi zi khan me khan an ti. Tahchunhnak ah Kawl sinah mission kan tuah tikah anmah Kawl bantukin i hruk eih ve ding le Kawl holh zong thiam ve ding le cun anmah nunphung chungah va luh anmah fenh ei te hna zong kha tahchunhnak ah ṭeihpung te hna zong kha anmah sin cun va hruk anmah khi anmah umtu dan te khan va um khawh ve kha i kha kha ongminnak pakhat cu a si ve. A hmaan ngaingai mi si ko i kha kha kan thiam lo ahcun thil tampi a rawk khomi um i sihmanhsehlaw kha dot hnih kha a cung ah a hnu ah kan tuah te dingmi kha si. A hmasa bik i a foundation kha rak si lo. A foundation ngaingai a hrampi cu zei dah si tiah cun Pathian a thinlung put kha si. Pathian a thinlung put in zeipaoh kan tuah lo a si ah khan cun thluachuahnak um lo. Atu kan Kawlram hi mission a luhnak le mission kan ṭuannak cu a sau ngai cang. Catholic mission he cun kum 200 leng kan si cang. Cun kan Laimi hoi hna cu Carson a rak in a rak rat in atu tiang ah hin kum 100 leng kan si cang i cun Karen pawl zong nihin caan saupi UNO te hna convert an rak sin atu tiang hi vai kum caan saupi si cang hi. Sihmanhsehlaw atu tiang ah hin Kawlram hi mission hi kan awng maw ti cun kan awng lo. Zei ruang ah ti cun atu ah hin khika lei i thawng an thanmi he cun a dan zong aa dang men lai. 8% hrawng, 6% a tena, 8% a tena cu kan si. Sihmanhsehlaw khanak cun kan tam deuh men lai. Zeicahtiah kanmah minung pawl tipil kan pekmi hna hmanh hi an hmat pungṭin hi Buddha bata lawng te an si ko. Khrihfa tiah khan an thleng kho lo, thlen khawh si lo. Cunak cun an tam minak cun tam cu kan tam deuh lai. Sihmanhsehlaw kan awm min maw ti cu kan awm min lo. Atu lio hoi hna kan zoh si ahcun Khrihfa kan i ti ko nain vawleicung thil a cangmi nih hin a kan suaisawng tuk i vawleicung thil a cangmi chungah hin kan buai tuk i Pathian he kan i pehtlaihnak hi a fekfuan kho lo. Atu lio caan hoi hna cun cozah rian zong ṭha tein an ṭuan kho lo i kei kan hnulei zong ah ca ka ṭialmi cu atu lio caan i Baibal ca a rel lomi, atu lio caan i biatak te thla a cam lomi cu zeitik hmanh ah Baibal ca an rel lai lo ka ti pengmi si. Pathian nih a biathiang relnak ding caan ṭha kan pek. Cun mission rian zong hi Pathian zaangfahnak in atu ah khuatar le hoi hna cun ke one to one discipleship hoi hna cu a ci cie tuk i program kan tuah lem lo cun zeihmanh ke don khan tu um lem lo tuan khawh a si. Atu lio hmanh i Pathian rian biatak te kan tuan lo ahcun, atu lio hmanh thawngṭha kan chim lo ahcun, atu lio Bible ca kan rel lo ahcun, cucu Pathian he kan i pehtlaihnak hi a fek lo timi kha a lang tuk. Cun kan fanau pawl hi kan van zoh hna tikah handphone chung i kem tuk tak dih a suai tuk hna i handphone hi an kut cung in thlah an siang ti lo i a cheukhat cu a zan khuadei hoi hna khi kem an i celh i mitkuh vuai loin zeidang khi zeihmanh concentration an tuah kho ti lo. Zeihmanh khi an si unsa ti lo. I khi bantuk hin an um. Cucaah cun atu Yankung Lai Christian Fellowship zong nih khan kha pawl kan Lai mino pawl hruai khawhnak ding, Pathian lei kap i hruai khawhnak ding ca khan program kan tuahmi ka si. Cucaah cun Pathian a thinlung put, Pathian dawtnak a sinak thinlung put kha kan ngeih hnu lawnglawng ah kan miphun sinah siseh, miphun dang sinah siseh, Pathian rian hi a fak piin kan ṭuan kho lai timi kha chim ka duh. I Pathian a thinlung put cu zei a si? A biapi bikmi cu dawtnak a si ko. Johan cakuat kan rel a si ahcun Pathian nih dawtnak a sinak kong lawngte hi Johan thawngṭha le Johan cakuat chungah hin Pathian dawtnak a sinak kong lawngte hi a ṭial. Cun Pathian dawtnak kha biatak te theih hmasa lo ahcun mission ka ṭuan e, cu ka tuah e, kha ka tuah e timi kha ong min hmuh a tlawm ngaingai. Sihmanhsehlaw mi thlarau kha dawtnak, zawnruahnak, Pathian thei ve hna seh law timi duhnak thinlung biatak te kan ngeih si ahcun thil hme te kan tuahmi zong kha Pathian nih thluachuah a pek. Kawl holh kan va thiam lo zongah, midang holh kan va thiam lo zongah kha dawhnak thinlung te kan ngeihmi kha Pathian nih khan thluachuahnak a pek. Cucaah cun kha mandate i mission mandate i strategy le cultural science nak i a zici deuhmi cu kha thinlung put te kha si. Cucu thinlung put cu vai ah Job 11 chung zongah kan hmuhmi cu Maw Ephraim nangmah cu kan thlah kho lai lo ee a ti. Nangmah cu kan hlawk kho hrimhrim lo, na ka kal tak lengmang zongah kan hlawk kho hrim lo. Zeicahtiah kei cu minung ka si lo, kei cu Pathian ka si ee. Kei cu dawtnak Pathian ka si ee a ti. Cun Johan thawngṭha ngan 11 kan hmuh kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih Mary le Martha an ṭa Lazarus a thi tikah an ṭah le an ngaihchiat tuk kha a hmuh tikah khan a um kho lo. Annih zong kha an sinah khan a ṭap ve ti kha kan hmuh. I mi cu zaangfah cu kan hmang cio ko. Vawleicung mi paoh nih hin zaangfah le dawt cu tlawmpal cu an ngei cio ko lai. Oh, zaangfak tuk a si ee ti kha cu ho paoh nih chim khawh a si. Sihmanhsehlaw sympathy le empathy tiah an ṭhen i cucu sympathy timi cu mi kip nih ngaih khawhmi zaangfahnak le dawtnak a si, zawnruahnak kha. Sinan empathy timi cu zei a si ti ahcun Pathian nih minung sinah a rong i lang i minung harnak bantukin harnak a rong tuar ve i anmah kusa in khanpiak kha empathy si. Kha kha Pathian nih a kan fialmi dawtnak cu si. Pathian nih a ngeihmi dawtnak a hmaan taktakmi cu kha kha si. Genesis in kan thawk a si ahcun minung an tlau tikah thingthei kha Pathian nih hi cu ei hlah u a timi thei kha an ei tikah an tlau i anmah nih khan Pathian kawl ding zong an thei ti lo. Tangka tlau in phaisa tlau in an tlau cang. Tu tlau cu kawi sin in ka tlau ti tal a thei a hawi le tal a kawl rih. Fapa tlau cu ka pa sin in ka tlau a ti i ngaihchihnak he a pa sin ah a kir rih. Sihmanhsehlaw phaisa tlau cu khuika hmun ka phanh timi hmanh a thei ti lo. Thur lakah um men. Kha bantuk a tlaumi kha meivan riangmang in a ngeitu nih a hmuh hlan te a kawl ee a ti. I cu bantuk dawtnak ka tlau ti hmanh aa thei lomi hna sinah zei bantuk thinlung put dah kan ngeih? Khakha empathy timi cu khakha si. Sympathy nih a phan lo. Cacun Bawi Jesuh Khrih hrimhrim minung a rong a canmi kha empathy a si. Pathian nih minung sinah ra i maw mipa khuika dah na um tiah Adam kha a rong auh. A mui a hmuh lo caah a auhmi kha si lo. A dawtnak kha kha khan a langhtermi kha si. Cun mipa sinin ka tlau timi oh hi kan ka sual timi bia kha Pathian nih kan theih a duh tukmi kha rak si. Pathian zeizong vialte a hmuhtu Pathian nih cun zeitindah mipa cu hmuh lo cun a um lai a hmuh ko. Sihmanhsehlaw a thlarau kha amah he aa ṭhen cangmi mi, mi thlarau kha Pathian he khan aa ṭhen cangmi kha kha a rak kawl i mi mipa nih khan bawmh ka herh timi thinlung ngei ding in Pathian nih khan khika na um tiah a rak kawlmi kha si. Cucaah cun chim ka duh ngaingaimi cu zei dah si tiah cun zei program kan tuah paoh ah hin dawtnak taktak in kan tuah maw? Zawnruahnak taktak in kan tuah maw? Empathy in kan tuah khawh maw timi kha nihin ah fak in von ruat cio si ti ka duh. I cu Pathian thinlung put cu kan ngaih hmasa lo a si ahcun kan chung i burning heart timi Kawl holh in cun long juan tawn hnalong ta kan ti lai. I midang sin i dawtnak taktak thinlung, ngaihthiam khawhnak taktak thinlung, cun Pathian thei ve hna seh law timi duhnak taktak thinlung kan ngeih lo ahcun a lenglei i minung zoh dawh men i popularity le vawleicung chawva ruang i a ṭuanmi kan tam ngai. I nihin i fak piin van ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu Pathian thinlung put tu hi hmasabik ah kawl khawh i zuam hna usih. Pathian nih minung a kan dawt bantuk hin kannih zong nih midang he zeitluk in dah kan dawt khawh hna. I Pathian a thin sau bantuk hin kannih zong zeitluk in dah kan thin a sau khawh. Pathian a kan ngaihthiam bantuk khan zeitindah midang zong kan ngaihthiam khawh. I khati khan kha thinlung phut khan zeizong vialte kha a puak ding kha si. Explosive kan si ding kha si kan, kan thinlung put kha. Kha explore si hnu lawnglawng ah khan kha burning heart khan a chuak lai i zeidang kan strategy le cultural science ka timi pawl kha lumhu yi le adang kan program pawl ah khan ti khan kan kal ding kha si. Tahchunhnak ka chim tawnmi cu vei ah Space Center i an kahmi lawng khi America ka kal lio ah ka unaupa Elisa Mang nih hmasa bik ah a rak ka zohpi. I cu ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun vanlawng cung i an kahmi lawng hi a ngan taktak si. I cu vanlawng cung i kahmi cu amah te zong an vei ah space tiang a phan khomi si lo. Thlapa tiang a phan khomi si lo. I vawlei cung in a kaptu hau cu a kaptu chungah cun zeidah an ser ti ahcun zian a ṭhami kha tampi an chia i cu cu an puah i cu hnu cun tasin tasin an a puak i sangpi an direct in a kai khomi si. Mit hmat in hmuh khawh lomi ah khin ke a wici hman piang te mi durbing lawng khan an zoh i hmuh khawhmi tiang khi voi khat ah a kah khawh. Cu hnu lawng cun kha tha kha a hong dih tikah khan seh kha an hnu i a kaimi lawng kha rak si. I chim ka duhmi cu zei a si tiah cun Pathian nih a kan tinhpiakmi hmun kan phanh khawhnak ding ah hin Pathian program kan tuah khawhnak ding cahan kan chungah hin explorership um hau. Lawng cuan tawn hnalung ta a kekkuaimi thinlung kan ngeih hau. Cucu kan ngeih hmasa lo i kan tuahmi paohpaoh hi cu humanitarian sawsawh luhmuh yin kan tuahmi sawsawh hi a rak tam tuk. Casa mission kan tuah kan ti zong ah hin cu thinlung put te cun tuah ṭi hna usih law data khan minung pawl he zong hin i dawt khawh i zuam hna usih law i kei Kawl lak i kan kal lengmang tik i mission ka tuah lengmang tikah hin anmah Kawl hi komh khawh kaa zuam hna i anmah Kawl hi training kan tuah hna i Kawlram ah cun Vei. Anmah Kawl khi kan chimter hna lawnglawng ah hin Kawlrampi hi chikkhat ah kan thlen khawh lai timi kha ka hmuhmi si. Zeicahtiah tiah Laimi zong a thiammi tampi an um cio ko. Kachin Karen zong tampi an um cio ko. Sihmanhsehlaw anmah Pathian kong an kan chimh ti an ruat. Laimi nih kan chim sila Chin phaya an ti. Kachin nih chim sila Kachin phaya, Naingan chia phaya ti bantuk khan an ruat i anmah Kawl taktak nih an chim tik lawnglawng ah khin aw ziam he Kawlmi zong nih an zumh ko kannih zong nih zumh khawh ma si timi ka thinlung an ngei. Cucaah cun anmah Kawl taktak hi vai ah mifim thiam ngaingai hi Khrihfa ummi hi an tlawm caah a zeikhom si ah ca ṭha te an rel khawh Bible ca ṭha te an rel khawh paohpaoh a si ahcun anmah atu hi train ṭha ten tuah hna usih law tintan pe hna an mai chimter hna usih, an hnu le nih herhmi paoh khi bawm hna usih timi kha kan nih atu kei ka tuahnak hi MMI timi Myanmar Mission International ah a si. I cucu kan i tinhmi kan hmual ngan bik cu si. Training kha biatak ten tuah i thlah minung kha thlah peng. Cun a herh si le formal, informal, non-formal training te hna kha tuah peng. Kati khan ṭhohpanh peng ding kha kan i kan i timhmi si. Cucu zeiruang dah ka chim ka ti si ahcun kanmah lawnglawng nih khawngsawng ṭuan kan duh, kanmah lawnglawng nih uk peng kan duh si ahcun anmah sinah khan dawtnak taktak in anmah hruaitu pawl kha kan sersiam hna lo a si ahcun zeitik hmanh ah Kawlram ah hin Pathian a thinlung put hi kan langhter kho lai lo i Pathian nih a kan fialmi rian zong hi kan tlinh lai lo timi kha chim ka duh. I vawlei cung han khawngsawng hi phun ngan an ṭhen hna i A a sin bak i an chiahmi cu small group leaders an ti. Kha hnu khan tasin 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 an ṭhen i international leaders tiang. I hmasa bik i mission ca i a herh bik timi cu A a sin an chiahmi cu small group leader khi bantuk khuate i kan hoi thlahmi hna ṭha tein muiṭho i anmah he rian rianṭuan ṭi khawh kha si. Kanmah khuapi chung i ummi fimthiam ngaimi inn ṭha lo ṭha he ummi motorka ṭha ṭha ummi hna nih cun mission field ngang ngai i anmah he rawl va ei ṭi ding, va ih ṭi ding, bia i ruah khawh ṭi ding kha a har ngaingai. Cucaah cun anmah data khan minung pawl he khan i dawt ṭha tein bia i ruah khawh kha a hau. Cun anmah kha dawtnak thinlung taktak in Pathian thinlung put in anmah he khan i hawikom in rianṭuan kha biapi ngaingai timi kha tuzing caan ah hin thazaang pek ka van duhmi hna a si. Hi kan khua kan ram kan caan hi kan zoh tikah u le nau hna caan sau vawlei hi vaya Parausia second coming hi a nai chin lengmang cang timi kha fiang tein kan hmuh. Ral a tam chin ning le dawtnak a zor khawh ning te hna hi cun dawtnak zong a phunphun a karh ning te hna a fiang tein kan hmuh. Cucaah cun chikkhat te kan nun lio te ah hin zeitluk thil ṭha dah kan tuah khawh. I khanak cha cun Pathian a thinlung put hi zeitindah kan ngaih khawh lai, Pathian thinlung put hin zei rian a kan ṭuan khawh lai timi kha i zuam cio hna usih. Kei nifatin te thla ka cammi hi zeidang zeidang thla ka cam lem lo. Pathian hi atu nakin ka dawt khawh deuh nak hnga. Cun Pathian thangṭhat zong hi atu nakin Pathian thangṭhat kan thiam khawh deuh nak hnga, thangṭhat awk tlak na si tluk in kan thangṭhat kan thangṭhat kho lo ee. Pathian dawt awk tlak na si tluk in kan dawt kho lo ee. Na rian hi ṭuan awk tlak si tluk in ka ṭuan kho lo. Hi ṭuan khawhnak ding khan thazaang ka pe ko tiah nifatin te ka hal bikmi thla ka cam bikmi hi cu a si. E, Pathian zong hi amah nih a kan umpi lo ahcun dawt khawh zong si lo, zum khawh zong si lo, a rianṭuan khawh zong a si lo. Cucaah cun kan i tinh bikmi hi hi Pathian a kan dawt bantuk khan Pathian hi zeitluk in dah kan dawt khawh ve lai i a rian hi zeitluk in dah kan ṭuan khawh lai. Pathian a thinlung put hrimhrim in zeitindah a rian thiang ah hin kan i tel khawh lai timi kha van ruat cio hna usih law hi kan i dawtnak hi aw Pathian cu kan zumh ko hen cu kan dawt ko hen cu ti menmen kha si loin kanmah biakinn chung le kanmah Khrihfabu menmen sin i i nuamh si ti loin luang cang usih. Channel of blessings Abraham sinah Pathian nih nangmah cu mi miphun vialte thluachuah petu ah kan ser lai ti bantukin kannih zong hi midang thluachuah a petu thluachuahnak vialte lak i a sang bikmi cu midang thluachuahnak a pe khotu si ding kha si. Vawleicung inn le lo le chawva thluachuah zong cu kan a kan pek chih ko lai. Sihmanhsehlaw thluachuahnak i a sang bikmi cu channel of blessings Pathian thluachuahnak kha midang sinah zeitindah ti hna bantukin ka luanter lai timi kha a si. I cucu Pathian thinlung put ahcun kan dihlak in ṭangṭi hna usih, i zuam hna usih, khat le khat zong hlan nakin i daw deuh usih. Pathian thangṭhat zia zong a thiam usih, hla thiam sawsawh i biapi lo, music thiam sawsawh biapi lo, a thangṭhat zia zong a thiam hna usih. Biaka khat kan hi te kan chimmi zong hi kan thinlung i tel seh. Amen kan timi zong hi kan thinlung tak siseh, hallelujah ti kan timi zong kan thinlung taktak siseh. A zeizong vialte kan tuah ṭuanmi hi kan thinlung chungin burning heart in lawng cuan tawn hna lung ta in a chuakmi Pathian thinlung put in a chuakmi si hram seh timi kha tuzing ah nan dihlak sinah thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih a herh a ti ning in a biathiang thluachuahnak pe ko seh.